Míesubɔ Mawu, míele Mawu subɔm. Gã ye nye Yehowa. Gã ye nye Yehowa. Ame sia ame negblɔ bena gã ye nye Yehowa. Gã Yehowa nyo gã ye nye Yehowa. Ame sia ame negblɔ bena Yehowa. Gã Yehowa nyo. Ame sia ame nagblɔ bena gã ye nye ye. Amarado shalala. Yehowa nyo. Eya ta woe nye fia. Mawue nye. Woe nye fia loo. Nye fia. Mawue. Mebe woe nye fia. Mawue. Woe nye fia loo. Nye fia. Mawue. Hallelujah. Hosiana. Nyafia. Mawe. Nyayenenye. Alarandore nderebrosala. Hallelujah. Midwi. Alabarando sata. Hosiana. Mika. Wenye fialo. Imawe. Hallelujah. Nyafia. Mawe. Indalarabra sude adaladadabasada. Imalore keterebo salalaba. Ikarenderiba shalalalaba salalalala. Ilalambarandalabaradaba sadala. Ekabalaba sadalalalala. Irabarandalalabrandalabaru shidididididi. Ekabababalalalalalalala. Ekababababalalalalalalala shadala. Ekalalalala shadalala. Ekabarandalalalala sudala. Oh, wetana bubula. Wetana nusikoko choma waida mavome. Amareke mesokle. Amareke mesokle. Elebefia. Zikika pelachi. Hallelujah. Amareke mesokle. Ejibo. Oji. Hey. Wele kake. Kake. Elebefia. Zikika. Ameke sokle. Wele kake. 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 Jibodalaji. Amen. Hey. Alarabo satalala. Yehowa. Bubu na wo. Yehowa. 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 Bubu na. Dziƒo kple anyigba wɔlae nènye. Wò ŋkɔe nye Mawu ŋusẽwo katã tɔ. Ewò mee míekpɔ nu sia nu le. Elabe Biblia na míenya be nuwo katã tso gbɔwò. Hafi xexea me nava dzɔ la, wòe nye Mawu. Hafi míawo míava zu amegbetɔwo la, ènye Mawu. Míenye be Mawue nènye, eye Mawu ko nàkpɔtɔ anye tso mavɔ yi ɖe mavɔ me. Naneke mate ŋu xe mɔ na wò Mawunyenye o. Ŋusẽ ɖeke mate ŋu nɔ te ɖe wò Mawunyenye ŋgɔ o. Míesubɔ wò, míeyra wò. Bubu na wò ŋkɔ le ŋde ya, le Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. Alléluia. Amen. Nous allons à présent recevoir la parole du Seigneur. Míase mawunya le ŋde ya. Nous bénissons le nom du Seigneur pour la vie de notre papa, Míeyra Mawu ƒe ŋkɔ le mía tɔ ƒe agbe ta. Papa apôtre Larry Gilles Papa Apostole Larry Jules et maman Mireille. Kpakple eƒe aƒenɔ Il Mama a plu Mireille. au Seigneur qu'il soit avec nous ce matin et c'est par eux le Seigneur va passer pour nous donner des révélations nécessaires pour nous. Ta edze Mawu nu be woanɔ mía dome le ŋde ya eye Mawu le wo dzi to ge atsɔ eƒe nya Donc, ana humblement, mí. nous allons accueillir notre papa. On peut acclamer le Seigneur, hein. Wɔsikpe na Mawu. Míaƒo asikpe na Aƒetɔ Yesu Kristo. Alléluia. Woakafu Mawu ɖaa. De Nazareth. Ŋutikɔkɔe na Yesu Kristo Nazaretitɔ la. Nous bénissons le Seigneur qui nous a donné ce privilège encore une fois Míle Mawu yram Mawu si na mí mɔnukpɔkpɔ ya zi ɖeka ke de venir devant sa face bena míava eƒe ŋkume et l'adorer. Eye míasubɔ yi. Comme vous pouvez le constater, Abe ale si nèdoe dzesia, le Seigneur nous a donné encore une opportunité Mawu gana mí mɔnukpɔkpɔ aɖe de l'adorer, bena míasubɔ yi, de venir le servir. Be míava asubɔ yi. Ça fait un moment nous n'étions pas dans notre chapelle comme nous le sommes aujourd'hui ici. Ewɔ ɣeyiɣi ʋɛ aɖewo yi ke mí megaƒo ƒu abe ale míle kpɔm ŋdi o. Et chacun de nous, nous savons ce pourquoi ça a été interrompu un moment. Eye míawo katã mínya nu yi ke na be wo- woɖo asi tsɔtsiwo dzi. C'est à cause de la pandémie Dɔléle si gbago la qui est devenue maintenant une endémie e- e ke zu dɔléle yi ke kaka. Et que chacun de nous, nous devons apprendre à vivre avec la maladie. Eye ame sia ame anɔ agbe kple nɔnɔmea nenema. Et nous bénissons Dieu pour la vie de nos gouvernants ce matin, Mída akpe na Mawu ɖe míaƒe dukplɔlawo ƒe agbe ta. Ceux qui se sont donné cette peine vraiment de faire de leur mieux pour que nous puissions reprendre aujourd'hui. Wo ame yiwo le agbagba dzem bena míagatrɔ yi subɔsubɔ dzi. Et nous prions le Seigneur Eye mígale akpe dam na Mawu. De bien vouloir nous aider Míle gbe dom ɖa be Mawu nakpe ɖe mía ŋu. À ce que chacun de nous, Bena mía dometɔ ɖe sia nous ɖea. puissions observer ces mesures Be míate lé ɖoɖoawo me ɖe asi. Pour que la vie soit vivable pour tout le monde. Bena agbea nanya nɔ na míawo katã. Et avec le temps, Eye ne ɣeyiɣiwo va le yiyim ko nous la. pensons que les choses vont s'améliorer. Míexɔe se be enuwo la va ɖɔli asi. Et chacun de nous, nous allons bien respirer l'air pur. Eye ame sia ame ŋutɔ aga abe dzia dzem agbɔ fũu. Mais pour l'heure, Gake fifi la yi la Comme nous sommes encore dans la pandémie, eyi me ke dɔléla mekpɔ vɔ oa nous voulons solliciter la diligence de tout le monde mi le biabiam tso ame sia ame gbɔ be nanɔ ŋdzɔ et que vous souffrez avec nous pour le moment eye milɔ̃ fa miakpe fuya kple mi pour que nous pouvons faire de notre mieux bena míate wɔ nu si dzea pour que le culte se déroule normalement. Bena subɔsubɔa wòagayi dzi nyuie. Donc ce matin, bien-aimés dans le Seigneur, Le esia ta nɔvi veviwo le aƒetɔ la me nous allons écouter rapidement la parole de Dieu. Míatsɔ míaƒe ŋɔŋlɔ kɔkɔe ye míase Mawu ƒe nya. Nous avons un intervalle d'une heure de temps à faire le culte. Gaƒoƒo ɖeka ye wona mi be míakɔ subɔsubɔ. Donc nous devons mieux gérer ce temps. Fa míawɔ yi ŋutidɔ nyuie. Nous allons rapidement prendre nos Bibles Míatsɔ míaƒe ŋɔŋlɔ kɔkɔewo et nous allons lire Genèse, míaxlẽ Mose ƒe agbalẽ gbãtɔ Genèse le chapitre 8. Eta ame enyi Nous allons prendre le 15e verset tso kpukpui 50 et entrecouper pour lire le verset 20 à 22. Eye megbe míaxlẽ kpukpui 22. Et nous allons lire également le chapitre 9 míava xlẽ ta ame asiekea et prendre du 8e au 11e verset. Eye míaxlẽ tso kpukpui 2 kɔ yi 11. Mose ƒe agbalẽ gbãtɔ eta ame 2 kpukpui 50. Eye Mawu ƒo nu kple Noa gblɔ bena, do go le aɖakaʋu la me, wò ŋutɔ kple srɔ̃wò kple viwò ŋutsuwo hekpe ɖe viwò nyɔnuawo srɔ̃wo ŋuti. Kpukpui 20 kɔ yi 22. Tete Noa ɖi vɔsamlekpui eye wòtsɔ lã matsrimatsriwo kple xe matsrimatsriwo ƒe ɖewo na Yehowa heme wo le vɔsamlekpui la dzi. Ke esi Yehowa se ʋeʋẽ lilili la, egblɔ le eƒe dzime bena, nye magaƒo fi ade anyigba akpɔ le amegbetɔ ta o, elabena ame ƒe dzimesusu enye vɔ̃ tso ɖevime ke, eye nye magatsɔ nugbagbe Tu contrôles le temps. Tu contrôles le temps. Afa la eye nye magatsrɔ̃ nugbagbeawo katã abe ale si mewɔ ene o. Kpukpui 22. Tso esia dzi ŋkeke ale si anyigba li la, nuƒaƒã kple nuŋeŋe, vuvɔ kple fifia, dzomeŋɔli kple pepi, ŋkeke kple zã nu matsi o. Amen. Amen. Eta ame asiekelia Voilà, allez-y. kpukpui gbã. Non, Eye eye Mawu yra du Noa. 8e au 11e verset. Ok, tso kpukpui enyia eta ame asieke kpukpui 2 kɔ yi 11. Eye Mawu gblɔ na Noa kple via ŋutsuawo bena, kpɔ ɖa, mebla nu kpli mi kple miaƒe dzidzimeviwo kpakple nu gbagbe siwo katã le mia gbɔ, xe dzodzoewo, aƒemelãwo kple gbemelãwo katã esiwo le mia gbɔ kple anyigba dzi lãwo tso ƒo lãwo tso ƒomevi siwo do go le aɖakaʋu la me. Mebla nu kpli mi bena nye magatsrɔ̃ ŋutilã sia ŋutilã kple tsiɖɔɖɔ o. Tsi magaɖe anyigba agblẽ nu le edzi akpɔ o. Amen. Amen. Je vais lire dans la Bible française. Genèse le chapitre 8, le verset 15. C'est dit là. Alors Dieu parla à Noé en disant, sors de l'arche, toi et ta femme, tes fils et les femmes de tes fils avec toi. À partir du 20e verset, Noé bâtit un autel à l'Éternel. Il prit de toutes les bêtes pures et de tous les oiseaux purs, et il offrit des holocaustes sur l'autel. Le 9e verset, le chapitre 9, à partir du verset 8. Là, il est dit, Dieu parla encore à Noé et à ses fils avec lui en disant, voici, j'établis mon alliance avec vous et avec votre postérité après vous, avec tous les êtres vivants qui sont avec vous, tant les oiseaux que les bétails et tous les animaux de la terre soient avec vous, ceux qui sont sortis de l'arche. soit avec tous les animaux de la terre. J'établis mon alliance avec vous. Aucune chair ne sera plus exterminée par les eaux du déluge, et il n'y aura plus de déluge pour détruire la terre. Alléluia. Akafu Mawu ɖa. Nous allons prier. Mina míado gbe ɖa. Seigneur, ce matin, nous voulons te bénir. Mawu le ŋdi ya míeyra wò. Tu es notre Dieu, tu es notre Père. Wòe nye mía Mawu eye enye mía fofo. Nous sommes là. Míawoe nye ya. Parle-nous, Seigneur. Ƒo nu na mí Aƒetɔ. Montre-nous ta volonté. Fia mí esi nye wò lɔlɔ̃nu. Explique-nous ta parole. Ɖe wò nya la gɔme na mí. Guéris une âme fatiguée. Yɔ dɔ luʋɔ ɖe yi ke nu tsi kɔ na. Rétablis ton règne au milieu de nous. Na wò fiaɖuɖu la nagaɖi te le mía dome. Sois le début, la continuité et la fin. Nye gbã gɔmedzedze dzi kple nuwu le mía dome. Au nom de Le Jésus. Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. Amen. Le thème que je m'en vais développer avec vous ce matin, Tanya yi ke ŋu míaƒo nu le ŋdi ya. je l'ai intitulé L'alliance d'un nouveau départ. Ye nye gɔmedzedze yeye ƒe nubabla. L'alliance d'un nouveau départ. Gɔmedzedze yeye ƒe nubabla. Quand il y a un nouveau, ça veut dire qu'il y a eu un ancien. Ne enu yeye woƒo nu ku ɖe nu yeye ɖe ŋu la fia be xoxotɔ ɖe nɔ anyi va yi. Les cinq livres de Moïse nous parlent de l'histoire de Dieu avec les êtres humains. Ɛ nu si mi xlẽ ku ɖe Noa ŋu la enye ŋutinya ɖe yi ke dzɔ le Mawu kpakple amegbetɔwo Et dome. nous avons vu dans les cinq livres de Moïse, nous avons vu comment est-ce que Dieu a établi des alliances avec des êtres humains qu'il a créés à son image et il a marché avec eux. Eye ne xlẽ Mose ƒe agbalẽa me atɔ̃ katã nakpɔ le Mawu bla nu vovovo kple amegbetɔ eye wozɔ kple wo to eme. Et le chapitre 8 et le chapitre 9, nous découvrons ici la marche de Dieu avec une tierce personne. Eye le Mose ƒe agbalẽ gbãtɔ tame enyi kple tame asiekea me la nakpɔ dzesidodo ɖe ale alo nubabla ɖe ke Mawu wɔ kple ame ɖeka golia ɖe. Et la personne ou la famille qui fera l'objet de notre méditation ce matin, c'est Noé et sa famille. Eye aƒetɔ yi ke ƒe nya gblɔm mi le yi ke la na míabu tame tso eƒe ŋutinya ŋu la eƒe ŋkɔe nye Noa kple eƒe ƒome. Pourquoi un nouveau départ? Nu ka ta gɔmedzedze yeye? Comment un nouveau départ? Comment un nouveau départ? Aleke gɔmedzedze yeyea ɖo? Ce sont les thèmes que nous allons discuter ce matin. Woawo la nye tanya yi ŋuti míade ŋugble le ŋdi ya. Dieu, depuis Lémec, qui est le père de Noé, Tso Lemek yi ke nye Noa ƒe fofo ƒe ŋɔli la, Dieu a voulu cheminer avec les hommes. Mawu ɖoe be yeazɔ kple amegbetɔwo. Mais Dieu ne le fait pas comme ça. Gake Mawu mewɔnɛ nenema ko. Il le fait toujours dans une alliance donnée. Ewɔnɛ to nubabla ɖe me. Et quand Dieu établit son alliance avec toi, Eye ne Mawu va bla eƒe nu kple woa, ça veut dire que vous deux, vous êtes interpellés dans l'alliance. Efia be enya alo dɔdeasi ɖe kpɔm na mi ame evea le nubabla me. Dieu jouera sa partition dans l'alliance Mawu la wɔ etɔ ƒe akpa dzi le nubabla me. Et l'homme aussi jouera sa part dans l'alliance. Eye amegbetɔ hã awɔ etɔ sinu le nubabla me. Et Dieu, à un moment donné, a décidé de marcher avec la personne de Noé. Eye eva ɖo agbea ƒe ɣeyiɣi ɖe la Mawu va be yeazɔ kple Noa. Mais pourquoi Dieu va décider de marcher avec Noé? Azɔ nu ka la na be Noa ye Mawu la dzi be yeazɔ kple? Et pourquoi une nouvelle alliance avec la personne de Ye nu ka Noé? Ta Mawu la bla nu yeye kpakple Noa? Bien-aimé dans le Seigneur, Nɔvinyɔnu ŋutsu le Aƒetɔ la me. Quand nous prenons un peu le début du chapitre 8, Ne edze gɔme tso Mose ƒe agbalẽ nous nous rendons gbãtɔ compte tame que nyi kpukpui gbã. Dieu avait des familles sur la terre. Mawu ɖo ƒomewo anyi ɖe anyigba dzi. Et depuis le temps de Enoch, Eye tso Enoch ƒe gamea, l'adoration de Dieu avait débuté. Wodze Mawu subɔsubɔ gɔme. Et Dieu aime qu'on l'adore. Eye edzɔna dzi na Mawu be woasubɔ yi. Mais comment Dieu voudrait que l'homme l'adore? Vɔ aleke Mawu dzina be woasubɔ yi ɖo? Dieu voudrait que l'homme l'adore dans la sincérité de cœur, vraiment dans la franchise et dans la vérité. Mawu dzina be wone subɔ yi le nyateƒe toto. Woasubɔe tso gogloƒe kple dzɔdzɔenyenye me. Mais il s'est fait qu'à un moment donné, Va eva ɖo agbea ƒe ɣeyiɣi ɖe la, Dieu lui-même, il a fait un constat. Mawu ŋutɔ va do dzesi nane. Dieu a dit que toute la terre était corrompue. Mawu va kpɔ be amegbetɔ ƒomea katã gblẽ. Et quand on dit que la terre est corrompue, Ne wo be anyigba amegbetɔ katã gblẽa, ce n'est ni les arbres qui sont corrompus, menye atiwoe gblẽ o, ce n'est ni les bâtiments qui sont corrompus, menye exɔwoe gblẽ o, ce n'est ni les animaux qui sont corrompus, menye elãwoe gblẽ o. Mais c'est l'espèce humaine qui est corrompue. Gake amegbetɔ ƒomea Alors egblẽ ɖokui. la corruption était à telle portée que Dieu a décidé de détruire la race humaine. Nu vɔ̃ alo gbegblẽ va bɔ ɖe anyigba dzi kaka Mawu tia be yeatsrɔ̃ amegbetɔ Et ƒomea. lorsque Dieu a choisi de détruire la race humaine, Eye me Mawu va wɔ nyametsotsoe be yeatsrɔ̃ wo ɖa la, à cause de sa méchanceté, le amegbetɔ be vɔɖivɔɖi nyenye ta, Dieu va repérer parmi toute la race humaine, Dieu va quand même repérer par sa grâce un homme dans une famille donnée. Alléluia. Eye me ke Mawu ɖoe be yeatsrɔ̃ amegbetɔwo la, Mawu dze agbagba gatia ame ɖeka le amegbetɔwo dome. Eye akpɔ nɛ. Je voudrais nous dire ce matin, je voudrais te dire ce matin que tu as été la personne qui a été repérée par Dieu. Alléluia. Medzi be magblɔ na wò le ŋdi ya be ewoe nye ame yi ke Mawu tia. Ta race a été repérée par Dieu. Wò dzidzime la ekpɔ amenuveve tso Mawu gbɔ. Le Seigneur voit en toi un modèle. Mawu kpɔ kpɔɖeŋu nyuitɔ ɖe le gbɔwò. Dieu voit en toi une confidence. Mawu gakpɔ kakaɖedzi ɖe le mewò. Alors c'est ainsi que le Seigneur va repérer Noé. Esia ta Mawu ƒe ŋku va dze Noa Et dzi. Dieu va faire une arche à Noé. Eye Mawu va wɔ aɖakaʋu ɖe na Noa. Et Dieu va protéger Noé et sa famille dans cette arche. Eye le aɖakaʋu ya me la, Mawu la kpɔ Noa kple elãwo dzi le Je me. voulais bénir le Seigneur parce qu'aujourd'hui nous sommes ici, on se voit et on s'admire. Mele akpe dam na Mawu be ŋdi ya ɖe nye kple mi le agbe mi le mía nɔnɔ kpɔm eye mi le Mawu kafum. Parce qu'au milieu de cette pandémie, le Seigneur nous a fait une arche. Elabe le dɔléle si gbago ya me la, Mawu wɔ aɖakaʋu na nye kple wò ve. Le Seigneur nous a protégés. Mawu kpɔ mía ta. Le Seigneur t'a protégé. Mawu kpɔ ta o. Et le Seigneur a veillé sur toi. Eye wòkpɔ ta o kpɔ wò aƒe ta. Mais au temps de Noé, Le Noa ƒe gamea, Dieu avait pris une décision ferme Mawu ɖo tame kplikpa à cause de la méchanceté, ɖe amegbetɔ be nu à vɔ̃ ta, cause de la violence ɖe agbetɔ be nutaka que wɔwɔ. les êtres humains se faisaient l'un après l'autre. Nu yiwo amegbetɔwo le wɔ le woa nɔnɔewo ŋuti tamesese vɔɖivɔɖi nyenye. Et Dieu a envoyé le déluge. Eye Mawu dɔ tsiɖɔɖɔ ɖo ɖa. La pandémie qui ne relève pas de la compétence de qui que ce soit Dɔléle yi ke dze anyi ya metso ame ɖeke gbɔ o. amène tout le monde à la réflexion. Ame sia ame le tame bum. Quelque chose qui ne relève pas de la compétence des êtres humains, Metso amegbetɔwo be quelque chose qui ne relève pas de la compétence des êtres humains, amegbetɔ ya te kpe nu ya dzi o. alors la chose relève certainement de la compétence divine. Ne amegbetɔ mete le kpe dzi o nakpɔ be nua la Mawu koe ate kpe dzi. Alors si quelque chose relève de la compétence divine, Ke nenye be Mawu koe la te kpe nua dzi la, ce que l'homme doit faire, enu yi amegbetɔ ɖo la wɔa, c'est de s'abandonner dans la main du Seigneur. ye koe nye be nagblẽ ɖokui ɖe Mawu ma be asi me. Parce que l'homme est limité. Elabe afi ma ye amegbetɔ be nu ya ŋutete se ɖo. Donc Dieu va envoyer le déluge. Ta Mawu dɔ tsiɖɔɖɔ ɖo ɖa. Et toute la terre sera dévastée. Eye anyigba katã tsrɔ̃ le tsia me. Mais il y a quand même une famille qui a été préservée. Gake ƒome ɖe ya la wokpɔ eta. Pourquoi la famille a été préservée? Nu ka ta wokpɔ ƒome ma ta? À cause de la fidélité, de la justice d'une personne. Le ame ɖeka ƒe be nuteƒewɔwɔ kple be dzɔdzɔenyenye gbenɔnɔ La ta. Bible nous dit que Dieu a trouvé Noé un intègre et un juste. Biblia be Mawu be yi lé ŋku ɖe Noa ŋu la, yi kpɔ be ya ele dzɔdzɔe eye wònye nuteƒewɔla. Et Noé a eu grâce aux yeux de Dieu. Esia ta Mawu ƒe amenuveve va nɔ kpli. Alors nous devons, en tant que les enfants de Dieu, adopter des qualités, des valeurs morales, afin que la grâce de Dieu et la faveur de Dieu résident éternellement sur nous. Ta esia nye nuxlɔ̃amenya na nye kple wò be míadze agba míanɔ agbe ɖewo yi ke la he Mawu ƒe amenuveve be wòava nɔ kple mí. Noé était intègre Noa nye ame et il était juste. Eye wòle dzɔdzɔe. À cause de ces deux valeurs, Le agbenɔnɔme ve ya ta, il a mérité la grâce de Dieu. ena be Mawu ƒe amenuveve asu si. Bien-aimé dans le Seigneur, Nɔvi vevewo le Aƒetɔ la qu'est-ce me. qui nous maintient dans la grâce de Dieu? Nu kae ate lé wò te ɖe Mawu ƒe amenuvevea me o? Qu'est-ce qui attire les yeux de Dieu vers nous? Nu kae la te na be Mawu ƒe ŋku aɖi tsa kaka kpa adze dziwò le amewo dome o? Pourquoi sommes-nous là? Nu ka tae míawo va le teƒe ya o? Quelle est la signification de notre existence? Míaƒe anyigba ya dzi ƒe agbenɔnɔ ɖe egɔme ɖe. Pourquoi nous avons trouvé la faveur? Nu ka ta míawo ya mi kpɔ amenuveve? Pourquoi nous ne sommes pas de l'autre côté? Nu ka ta míawo mi me mía nu me yi eye mi le agbe va tɔ Pourquoi kɛmɛ? je suis là maintenant? Nu ka ta megakpɔtɔ le agbe? Pourquoi je suis là? Nu ka ta megali fifia? Il y a une cause pour chaque chose. Nane tae. Et c'est ce que nous devons savoir. Eye nu ma mi ɖo la nya. Avec la marche que nous menons avec notre Seigneur. Le azɔli ke mi le zɔzɔm kple míaƒe Nous Mawu. sommes là pour une juste cause. Nous sommes là pour une juste cause. Woɖo asi mía dzi fie koe. Noé était là pour une juste cause. Noa hã la Mawu ƒoƒui de aɖakaʋu me yi Noé dzi ɖe ko. était là pour le bien-être de sa famille, Noa eli hena eƒe ƒome ƒe dzɔgbenyui. pour le bien-être spirituel, Gbɔgbɔmekpadzi ƒe dzɔgbenyui. pour le bien-être physique, Ŋutilãkpadzi ƒe pour le dzɔgbenyui. bien-être matériel. Le nunɔamesiwo ƒe Ce matin, Ŋdi ya ɖe. je voudrais que tu sois là pour le bien-être de quelqu'un. Medzi be nànya ame yi ke Mawu ɖo anyi be yeato dzi o ayra ame aɖe. Je voudrais qu'en tant que citoyen togolais, citoyen céleste, tu sois là pour le bien de quelqu'un. Medzi be ɖe wò ame yi ke nye Togo ƒe dumevi eye nye kristotɔ nye yayra ƒe dzɔtsoƒe na ame bubu ɖe. Vis pour le bien-être de quelqu'un. Nɔ agbe bena Mawu ne to dzi o woadze dzi na ame bubu. Lorsque tu vis pour le bien-être de quelqu'un, Ne elɔ̃ be yeanɔ agbe be Mawu ne to dzi woadze dzi na ame tu bubu. vivras dans les bonnes grâces de Dieu. Mawu ƒe amenuveve gãgãwo agba go na wò. Mais si tu vis pour toi-même, Vɔ ne wɔ ɖeka koe wò awɔ ɖeka koe. alors tu ne pourras pas vivre dans les bonnes grâces de Dieu. Mawu ƒe amenuveve yeyewo eƒe amenuveve gba go la. Je te donne une révélation ce matin. Ŋdi ya ɖeɖe fia wònye mexɔ na wò. Existe pour le bien-être de quelqu'un. Nɔ agbe bena Mawu ne to dzi wòadze dzi na ame aɖe. Vis pour le bien de quelqu'un. Nɔ agbe be Mawu ne yra to dzi wòayra ame aɖe. Quand tu vis pour le bien de quelqu'un, Ne elɔ̃ be Mawu ne to dzi wòadze dzi tu na ame ne bubu. vivras pas dans le désordre. O ma nɔ agbe yakatsi o. Noé a vécu pour le bien-être de sa famille. Noa enɔ agbe bena wòadze dzi na eƒe ƒome. Et il a vécu dans l'intégrité et dans la justice. Eye wònɔ agbe le dzɔdzɔenyenye kple nuteƒewɔwɔ me. Celui qui vit dans l'intégrité et dans la justice Ame yi ƒe azɔli me kɔ dza. vit pour la protection de son prochain. Elɔ̃na be yi havi ne kpɔ ametakpɔkpɔ. Celui qui vit dans l'intégrité et dans la justice Ame yi ƒe azɔli me kɔ nye nuteƒewɔla. vit dans la protection de l'environnement. Alɔ bena xexea me la evɔ megadze dzi o. Mais celui qui vit pour lui-même, Vɔ ame yi ke nye ɖokuitɔdzi la. il vit pour la destruction des autres. Eya la dzi be yi ƒe agbea yeanɔ evɔ nu ne gblẽ le ame. Vivons comme Noé a vécu. Mina míanɔ agbe be Noa. Noé a vécu dans l'intégrité et dans la justice. Noa ƒe azɔli enye dzɔdzɔe Et kple cette nuteƒewɔwɔ. manière de vivre a attiré les yeux de Dieu vers lui. Eye na be Mawu ƒe ŋku edɔ Mawu ƒe ŋku va eɖokui dzi. Bien-aimé dans le Seigneur, Nɔvi vevewo le Aƒetɔ la me. Dieu parle tantôt comme ça et il parle tantôt comme ça. Yaɖo yi Mawu aƒo nu na wo ale, yaɖo yi aƒo nu na wo ale. Je voudrais comprendre ce matin que l'événement de la pandémie est une manière de parler de Dieu. Me mexɔe se be dɔléle ya enye Mawu ƒe gbedeasi na dzɔdzɔme. Et si nous convenons tous ce matin que c'est une manière de parler de Dieu, Eye ne ese gɔme be Mawu ƒe ale be nuƒoƒoƒo nye na mi la, l'effort que chacun de nous, nous devons fournir, ehiã tso mía si míawɔ dɔ ɖe. c'est que nous devons faire un petit effort pour entendre Dieu. Eye agbagba yi ke nye kple míadze koe nye be míadze agbagba be míate se ƒe gbe awɔ ɖe dzi. Si nous arrivons à percer la voix de Dieu, Ne te dze agbagba lé Mawu ƒe gbedeasia, nous saurons ce que Dieu est en train de dire au monde entier. Eye míawo míanye nu yi ke Mawu dzi be yeagblɔ na xexea me. Dieu a sauvé Noé. Mawu eɖe Noa. Dieu a sauvé la famille de Noé. Mawu ɖe Noa kple eƒe ƒomea. Et il te sauvera aussi. Eye Mawu aɖe wo hã. Alléluia. Mawu aɖe wo hã. Alléluia. Woakafu Mawu ɖa. Bien-aimé dans le Seigneur, Nɔvi vevewo le Aƒetɔ la me. ceci interpelle à une prise de conscience. Ŋutinya ya edɔ mi va be míayi mía ɖokuiwo me kpɔ. Dieu dit à Noé, Mawu va gblɔ na Noa be le temps est venu maintenant que tu sortes de là. Ebe game su zɔ eɖo la do le aɖakaʋua me. Le temps est venu Game su que le confinement puisse passer. Be fi ke me xaxa wò tsi la mana natsu da do le me. C'est le temps de Dieu. O gblɔ ame la wobe Mawu be game su la. Il y a le temps. Il y a des Eyiyiwo li. temps. Il y a des temps. Eyiyiwo li vovovo. Il y a plusieurs temps. Eyiyiwo le agbea me vovovo. Mais il y a un temps qu'on appelle le temps fixé. Eye eyi ɖe le nye azãgbea be susu. Quand Oh. le temps fixé vient, Ne Mawu be eyiyi te, la main d'une personne ne parle plus. Ame ƒe asi megawɔ dzana gbagba o. Mais c'est la main de Dieu qui agit. Mawu ƒe asi ŋutɔ ɖena zɔ. O gblɔ amen la. Donc, dans ta vie aujourd'hui, Ta le wò agbe me egbe egbe. Tu es en train de vivre un moment sérieux. E e e enutsinya gã ɖe le dzɔdzɔm ɖe dziwò Dieu egbe. fait un nouveau départ avec toi. Mawu le dzadze azɔli yeye kple Que tu le veuilles ou pas, le Seigneur m'envoie de te l'annoncer. Elɔ egbe o Yehowa dɔ be magblɔ nya ɖi ya na o. Dieu établit une nouvelle alliance avec son église. Yehowa le bla nu yeye kple be hame egbe. Dieu établit une nouvelle alliance avec toi. Mawu le bla nu yeye kple wò egbe. Ce matin, je parle à quelqu'un. Ŋdi ya me le gblɔ nya ɖe na o. Ce matin, je m'adresse à quelqu'un. Ŋdi ya enya ame ɖe Ce dɔ. matin, l'Esprit de Dieu me pousse à t'adresser la parole. Mawu ƒe gbɔgbɔ le tutu me magblɔe na o. Dieu établit une alliance avec toi. Mawu le bla nu yeye kple wò. Que tu le veuilles ou pas. Elɔ egbe o. Parce que le temps fixé est arrivé. Elabe yi ate. Tu verras la gloire de Dieu. Nakpɔ Yehowa ƒe ŋutikɔkɔe. Tu verras la gloire de Dieu. Nakpɔ Mawu ƒe ŋutikɔkɔe. Oh, alléluia. Alléluia. Ƒo asi kpe na Yesu la. Quand le temps fixé arrive, Ne e- eyi ya eyi wu ete. Dieu fait une nouvelle chose. Mawu wɔna nu yeye le ame ƒe agbe me. Et pour que Dieu fasse une nouvelle chose, Eye bena Mawu awɔ nu yeyea. Ça dépend de comment est-ce que tu le vois. Ela tso ale yi ke Ça ele dépendra kpɔnɛ. de comment est-ce que tu l'entends. Ale yi ke eɖona toe. Alors, Noé a entendu la voix. Noa edze agba se Mawu ƒe gbe. Alors, j'aborde mon deuxième point. J'aborde mon deuxième point. Azɔ me ge ɖe Mawu nya ƒe akpa velia dzi. Comment un nouveau départ? Aleke wòagbea akpɔ gɔmedzedze yeye ɖo. La voix qu'il a entendue, Egbe yi ke wòse. La voix, tu sors de l'arche. Egbe yi ke ƒo nu le yame tsia me. Tu sors de l'arche. Be do le aɖakaƒua me. Maintenant, tu sors de l'arche. Azɔ do le aɖakaƒua me. Oh my God. Tu sors de l'arche. Mebe do le aɖakaƒua me. C'est la voix de l'Éternel pour toi ce matin. Ŋdi ya Mawu ƒe nyagblɔɖi na wòe be. Je dis, tu sors de l'arche. Gblɔ amen. Makaborianda leza Mawu be ɖe fi ke agbe Orianda lima zuto. do le eme. Kabahandelea. Kabasatalabaya. Kibro satu. Orianda lima zuta. Arigabasatalabra. Oh yes, Lord. Tu connais ton arche. Afi wòagbe be aɖakaƒua nye. Sors de l'arche. Mawu be do le eme. Gblɔ amen la. Et lorsque Noé est sorti, Eyi me ke Noa do. Il a fait sept choses que je m'en vais rapidement partager avec toi. Ewɔ nu ame adre ɖewo yi ke maɖo kpe dzi na wò. Lorsque Noé est sorti, Eyi me ke wodo. La Bible dit qu'il a établi l'autel. Wobe enu gbãtɔwo nye eɖi vɔsamlekpui. Il a établi l'autel. Eɖi vɔsamlekpui Un na nouveau Yehowa. autel. Eɖi vɔsamlekpui. Le nouveau autel, Ɔ vɔsamlekpui yeye. Qu'est-ce qu'il a fait? Nu ka wɔwɔ le dzi? Il a commencé par faire des offrandes. Eye edze gɔme le vɔsa. Et il s'est servi des éléments purs. Elabe enudzɔdzɔ yeye ɖe dzɔ. Des éléments purs. Enu yeyewo. Ne fais plus l'adoration avec des choses impures. Megava kɔ enu makɔmakɔ, enu manyomanyo. Non! Sagbegblẽwo akɔ va sa vɔ na Yehowa. Awo. Megawo. Commence ce nouveau départ avec une adoration pure. Gɔmedzedzedze yeye ɖe. Wo subɔsubɔ la eŋuti ne kɔ dze gɔme kple nu Il a kɔkɔe. établi un nouveau autel Ɖi vɔsamlekpui yeye na Yehowa. avec des éléments purs. Eye nu yiwo nakɔ sa vɔ Et ne nye nu l'adoration kɔ. était agréable. Mawu kpɔ be subɔsubɔ dzɔ dzi na yi. La deuxième chose qu'il a faite, Enu tɔ̃lia yi ke Noa wɔ. La Bible dit que Biblia be Noé ne s'est pas précipité. Metsi dzi o. En sortant, Eyi me ke wole dodoma. Il a envoyé le corbeau. Gbã edɔ agbavia ɖo Il ɖa. ne s'est pas pressé. Metsi dzi o. Après, il a envoyé la colombe. Emegbe egaɖe asi le eƒe ahɔnɛ ŋu. La nouvelle vie que Dieu veut mener avec toi. Agbe yeye yi ke Mawu be yeadze gɔme kple La nouvelle adoration que Dieu veut établir avec toi. Subɔsubɔ yeye yi ke Ce yeadze n'est gɔme. pas une adoration de précipitation. Menye atsi dzi be nya ye o. Non. Awo. C'est la sagesse Nunya ye et la prudence. kple ŋudzɔnɔnɔ. La colombe, Ahɔnɛ. la colombe Ahɔnɛ. était le signe de la sagesse. Enye nunya ƒe dzesi. Et l'adoration en esprit. Eye eganye gbɔgbɔme ƒe Mais le subɔsubɔ. corbeau qui allait, qui revenait, Akpavia yi ke le yi le gbɔa. lui, Eya la. c'est une adoration de chair. Eya nye ŋutilãme ƒe subɔsubɔ. Dieu ne veut pas une adoration de corbeau. Mawu megale dzi akpavia ƒe subɔsubɔ. Mais Dieu voudrait une adoration de colombe. Mawu le dzi ahɔnɛ ƒe subɔsubɔ. Lorsque la colombe est revenue, Eyi me ke ahɔnɛ trɔ gbɔ va. Elle a trouvé La tige d'olive. Ekpɔ olive oil ba amakpa tsia ba amakpa le be nugbɔ. C'est ça l'onction. Eya nye amisisi. C'est ça la parole de Dieu. Eya nye Mawu ƒe nya. Alléluia. Amen. Une adoration qui donne gloire à Dieu. Subɔsubɔ ɖeka tsɔ ŋuti kɔkɔe na Mawu. La colombe est revenue Ahɔnɛ trɔ gbɔ va avec l'olive. Kple olive oil ba tsi ba amakpa. Tu ne reviendras plus bredouille. Ewo la o ma gayi agagbɔ asigba lo. Tu auras toujours une onction sur toi. Amisisi anɔ dziwò tegbee. Alléluia. Kakafu Mawu ɖa. La troisième chose, rapidement, Ɛ, enu nelia. Il n'a pas fait comme quelqu'un qui va voir le passé. Mewɔ nu abe ame aɖe yi ke le zɔ yi ŋgɔ vɔ le kpɔ ŋgbe dome. Il a vu devant, Ekpɔ ŋgɔ tɛɛ. Rapidement. Kaba kaba kaba. Devant. Ŋgɔ koe. Maintenant, regarde toi aussi, regarde devant. Azɔ wò hã ɖe kpɔ ŋgɔ. Regarde devant. Wò ya kpɔ ŋgɔ ko. Ne regarde pas ce que quelqu'un fait. Mɛgava nɔ kpɔ axadzi o. Non. Awo. Regarde la croix. Kpɔ ŋgɔ o. Regarde la croix. Kpɔ kpɔ atitsoga la. Pour que tout ceci soit possible, Nu ka ta nu yiwo katã la te kpɔ me vava? Il faut un changement de mentalité. Edze be míatrɔ le míaƒe susu me. Un changement de mentalité. Míatrɔ wòatso míaƒe tago me. Dans Romains 12, le verset 1 à 16, Romatɔwo ƒe agbalẽ ta 12 kpukpui Paul nous dit que nous soyons renouvelés, transformés par le renouvellement de l'intelligence. Apɔstɔ Paul bia tɔtrɔ tso Kristotɔwo gbɔ vɔ be ne dze gɔme tso míaƒe susu me. Il faut changer de mentalité. Natrɔ woƒe tamesusu. Nous devons changer de mentalité. Natrɔ ne dze gɔme tso woƒe Le monde tamesusu. ne sera plus comme il était. Ne wɔ maganɔ agbe abe ale Le yi ko ne monde tsã. ne sera plus comme il était. Xexea me maganɔ abe ale mi kpɔ ne tsã. Ton adoration ne doit pas ressembler à l'adoration passée. Wò subɔsubɔ fifia tɔa meɖo la ɖi eye mi wɔna À tsã. Cause de cette nouvelle alliance. Ɖe nubabla yeye yi ke me mi Ta le ke ɖo. présence ce matin établit une nouvelle alliance avec Dieu. Wò teƒea nɔnɔ ŋdi ya la enye nubabla yeye ɖe yi ke me ge ɖo. Que tu le veuilles ou pas, le Seigneur Elɔ établit une alliance avec egbe toi. o esi nye Mawu be susu me gblɔ na wo. Alléluia. Amen. Alors ce matin, mes bien-aimés dans le Seigneur, Ta- Nɔvi vevewo le Aƒetɔ la me. Si Dieu a pu protéger Noé Nenye be Mawu te kpɔ Noa ta et il a établi une alliance avec lui, eye wòyi dzi kaka bla nu yeye kple. Je voudrais nous dire ce matin que Medzi ma gblɔ nɔ ŋdi ya be Dieu Mawu va te sauver. Aɖe o. Gblɔ amen. Dieu sauvera la nation, Mawu aɖe Togo dukɔa. Dieu sauvera l'humanité, Mawu aɖe xexea me katã. Mais à une seule condition. Gake ebia nu ɖeka tso mía si. Écoute la voix de Dieu Se Mawu ƒe gbe. Et marche conformément à la nouvelle alliance. Eye nubabla yeye ƒe agbo yi ke ʋu nɔ la zɔ to eme. Lève-toi, nous allons prier. Mina míatso míado gbe ɖa. Nous allons prier le Seigneur. Mina míado gbe ɖa. Commence na- par prier le Seigneur. Dze Commence gɔme par prier le Seigneur. nanɔ gbe dom ɖa. Commence par prier le Do Seigneur. gbe ɖa na Mawu, do gbe ɖa na Mawu. Kabori anda rababa sunda Rebro sikiri brahandu rikaba satalalabaya. Intalabe kabra sutalalababo shakata shadaba. Indalo sutibra sata shadibia katalabaya. Mazata kaba andibro satalage ashteke bra Béni sato. sois-tu, Seigneur. Andura katalaba santa kabalabaya. Zibro kalaba andorobo santuri kaba santa kapela. Lago shaturi kabra santa kabala indoria kalaba sanda. Oh, thank you, Jesus. Merci Seigneur. Nous allons prier. Míado gbe ɖa. Père de grâce, ce matin, nous te disons merci. Amenuve fofo míeta akpe nɔ ŋdi ya. Merci Seigneur pour la nouvelle révélation. Akpe nɔ ɖe ɖeɖefia ya ta. Nous sommes conscients, Seigneur, Míexɔ nyawo de me. que tu as établi aujourd'hui une alliance avec ton Église, Be ele nubabla yeye wɔm kple wò hame. Avec tes enfants, Kple viwo. Avec l'humanité, Kple dzɔdzɔme katã. Pour qu'elle prenne conscience Bena mía yi mía ɖokuiwo me. De ce nouveau départ. Hena azɔli yeye ya Je ƒe prie gɔme. que le Saint-Esprit aide son Église, Medo gbe ɖa be gbɔgbɔ kɔkɔe nakpe ɖe hamea ŋu. Afin que nous t'apportons des adorations pures Bena míakɔ subɔsubɔ si nyo la ava na wò. Et que l'odeur te soit agréable. Eye ʋeʋea wòanye ʋeʋe lili Je va prie gbɔ. pour la vie de quelqu'un. Medo gbe ɖa ɖe ame aɖe ƒe agbe ta. Je prie pour la vie des gouvernants. Medo gbe ɖa ɖe gɔvumɛta ƒe agbe Je ta. prie pour le monde entier. Medo gbe ɖa ɖe xexea me Je katã prie ta. pour la population togolaise. Medo gbe ɖa ɖe Togo dukɔa ta. Je prie notamment pour les autorités. Medo gbe ɖa ɖe dukplɔlawo ta. Oh Seigneur, aide-les, Yehowa kpe ɖe wo ŋu. Bénis-les Yra wo. Et accorde-leur la sagesse. Eye na wo nunya geɖe. Fortifie-les jour et nuit, Do ŋusẽ zã kple keli. Afin que tout l'effort qu'ils sont en train de consentir Bena agbagba yiwo katã woƒo ƒua. Ne soit pas des efforts vains. Be meganye agbagba dzedze Donne à o. ton peuple l'oreille obéissante, Na dumeviwo etoɖoɖo ƒe gbɔgbɔ. Afin que nous puissions obéir Be míate wɔ ɖe. Gbedasiwo Et que dzi. Ta volonté soit totale. Eye wò lɔlɔ̃nu la nasɔ gbɔ le C'est au nom mía de Jésus le Yesu be ŋkɔ me que nous avons prié. Ye mi do gbe ya ɖa le. Amen. Que Amen. le Seigneur vous bénisse. Nous allons demander au diacre national de venir prier. Míabia tso diacre national si be ado gbe ɖa. Míaƒe Mawu kple agakpe sesẽ le ŋdi ya míede akpe na wò. Jehova le ŋdi ya tɔxɛ míetsɔ bubu na wò ŋkɔ elabe nègaɖe mɔ bena viwo nagaƒo ƒu le wò aƒe me eye wo katã woatsɔ gbe ɖeka tamesusu ɖeka ado gbe eye woasubɔ wò. Míede akpe na wò ɖe esiawo katã ta. Azɔ ɣeyiɣia de bena Jehova míadzo yi ɖe míaƒe nɔƒewo. Míebia tso asiwò be ale yi nèkplɔ mí va la gakplɔ mía dome ame sia ame ɖekaɖeka míaɖo míaƒe nɔƒewo bena dzɔgbevɔ̃e afɔku madzɔ ɖe ame aɖeke dzi o ale be míatsɔ ŋutikɔkɔe bubu na wò ŋkɔ. Kɔsiɖa blibo la katã le asiwò me yi edzi eye nàɖu dzi na mí le Yesu ƒe ŋkɔ me míedo gbe ɖa le. Amen. Amen. Recevons la bénédiction. Míaxɔ yayra. Que l'amour de Dieu, Mawu ƒe lɔlɔ̃, la paix de notre Seigneur Jésus-Christ Yesu Kristo ƒe ŋutifafa et la bonne grâce de Dieu kpakple Mawu ƒe amenuveve qui a gã protégé Noé et sa famille ne kpɔ mia kple miaƒe ƒomewo ta vous détecte aussi et qu'elle vous protège. Ne wòanɔ anyi kple wòakpɔ mia ta. Allez sous cette onction. Mina mia ɖa amisisi Au me nom du Père, le Mawu Tɔ, du Fils Mawu Vi et du Saint-Esprit. Kple Gbɔgbɔ Kɔkɔe ƒe ŋkɔ. Amen. Amen. Yo. C'est par ici. Les sorties par là.